El Realme 12 más 5G llegó a México en medio de una ola de calor. Y ni mandado a hacer, porque su sistema de enfriamiento resiste los 40 grados. Y si Tlaloc alza la mano, no pasa nada, porque también aguanta la lluvia, permitiendo al usuario usar la pantalla aún si está mojada. Este celular también toma fotos con filtros de cine y video que no se mueve, sin mencionar que el diseño del Realme 12 más 5G está inspirado en relojes de lujo.